Karbi Anglong hempi Diphu rongsopi along jasemet Rongnihang anung along lapen Horilal Basti ahavar langdam pulote Karbi akhei alongle saide. Bonta ahemphu atum lease kipi amen pen ningkan phlikep phokep kepado ajok non abangke bangso ahavar along abangke keche kebe ahavar asonsi nangmandetlo. Inutvet kelutdam chokji aphan anta e-ok chekomrong anpinlo. Bangso aphuthak alongle ahemphu vek atum pen kipitang alongle lease do-an atum aphan ta tharle-et nangji pura kedamtang Paipai niphai 26 arni Karbi Students Association ahin pen chepate piponsi Diphu rongsopi along armu chesengsi Diphu Assistant Revenue Officer thihek pen ARO asai hem along erset prungset kachesong asai pedodamlo. Bonta labangso kachesong angthek kopi kosonlone thangnat angthek Karbi Students Association ahin pen kepaklangpon angthek avelang. Ahok, isi alamthe langdam pulote kaipho atheng ame semai-o pu Karbi asar lamthe kipu asonsi Karbi Students Association atum longle ahemphu atum keche kebe aso aphan longle lease kipi che-en-et nangji pu akachesong abangke kelaktong kangtonkoklo ma. Athe bangso ahavar jasemet Harilal Basti lapen Rongnihang anung along tiboihup akeche aso ahem aphai nangkejumji kalisi aphi-ong aphai nangbat-ongsi thekponlong. Non jongsi langdam pulote Rongbin aklam Rengpoli Hospital pen Rongnihang bi atovar hidi ajo anta keche kebe aso ahemsi chekomthip mate angsong pen langdamlote paplengthip anpinlo. Aphi-ong aphai nangbatthubom ateng pen jongsi mathadamlote Karbi Students Association pen kachesong abangke kelak asonsi thekponlonglo. Athe kebe keche aso aphan longle lease pek longle pura longle ahemphu atum aphuthak kachesong abangke thangnat ale kavesi thekponlongrong. Kachesong ahut Karbi Students Association atum penang an longle ahemphu atum amen kepaklang padoponlo. Lapen anparta nanglitum prapjin pen keche aso atum aphan chetoi seraknon, kalite nelitum KSA ahin pen ahem pridam-etpo, halaso ahem kepri ahut abangke nanglitumsi adai che-en nangji pu anta kether padoponlo. Bonta pini arni abangke chiklo jonthom plengdet aphi ta alongle ahemphu atum pen keche kebe atum aphan ta plungple lapen Karbi Students Association atum ahin pen setame ahem tharle dam haihe amatsi keche kebe aso atum abangke adon aphai kepechanponthu longbomlo. Laso ateng pulote Karbi Students Association asong atum kachesong abangke kepho me asonsi menmen akar ur ur amat medaphrang amat longle ahemphu lapen lease ke-en keche kebe aso atum ta Karbi Students Association aphan thangnat kaphere angthek amatsi thekpon longledetlo. Nanglitum thekser reser amonit nanglitum chiklong pulote nanglitum kengsang aso aphan ke charphlung seraknon. Ako charphlung plei pulo tangte ladak ke Karbi Lo Charli Asong basa hem nami phlipo. Lapen halaso ahem kephli along ke mama lease kipi abangsi adai che-en nangji pusi nelitum pudak. News report, Karbi Anglong Live.